Сандықта өскен бала. Осы үйде документсіз бір бала өсіп жатыр. Мені мамам таста кетіп. Аттай 15 жыл ел көзінен елеусіз қалған жасөспірімнің тағдырына кім жауапты? Әртістер, мінекей көріп отырсыздар, Гүлмира ханым бізді хатта ұялтып отыр ғой. Мектеп хабарсыз, көршілер керең, қоғам теріс айналған. Көмек керек дейсің. Жұма күні Гүлмира Әбіқай дау-дамайсыз шешеді. Дау-дамайсыз. Жұма күні КТК-да.